Hemmene e i pastori dell'universo. Ciao, sono Predu, Predu Hemmene. L'altra sera siamo entrati al gasoline e iniziano a spingere ad organi pompa, ma che hanno mandato d'altronde. Ma che cazzo ridendo? Ah, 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 ah. Aiu! Akkala sa parta sta merme, lemmi. Gati la scatti con me. Eh. Esta sa muta durgaleso. Alas estás sa parvecas. Pegati la fa campru. Akkala sa parta. Arbarra sarta sa che te cacherran. Cosa? A parra caída se. No, io su divento zio, eh, ma eh, ma questo amore andiamo. Ah, so santo che t'ha fatto. Allora, vedo tutto sa salvecas ma cateccato questo cateccato. Eh, affrimmamos una brisca. Itera. Magari brisca, sono morto e gana. Ehi, bella tappa brundaco. Permesso. Ehi. Eh, sei cura bossis. Benvenuti nella locanda baroniese, dove è buona la cena e il conto una sorpresa. E che ti scazza a terra, ma. Senza la sua guardia medica, ma questo gatto sta parlando. Come ti sposi bene? Buona petta a fuoco e che birra a butto. Cosa? Ah. Beh, adesso è bella accordare, ma pappare. La fedeltà l'autorizzazione. I teste costufa e donzu, come bordammo su un'istumburiata a bottu. C'è giustizia. Getta biere cazzo. E bastata chi in custa cacata, ha spiccato a samela e si stampu. Sì, ma non si può fare per un nudino. Non si può per fare nulla tu precas. Come caccato sul cazzo. Bene, patente libretto sto passa fuori. Bene che te lo do io su codice fiscale. Eh, Come dai hino, come dai stranzos, ma che perché l'ero saranzo.